Tini Suhel Debbarma Padmabil Block by khobjakJumia kalani Rwngnok bini babu thimani salno rwgui bini babuni paithak phwrunglangmani Rwngnok thangai rwng swrwngnai rokno khata kolom eba kheba sikong silaite satirok bakha tei rwng phwrungnai rokno bahaino satirok bakha Suhel Debbarma bini obo haike bakmano rwgui Padmabil kalani Rwngnok ni rwng phwrungnai tei rwng swrwngnai rokni khasrangmani nukjakha agi ani babu thiase oro bo teacher khwlai langmani ke bo tini bini tin thimani sal ke bono rubino ang tini kisisa chini o school of phai chini school ni teacher rok baite students bai bor malaina phakya tei bongni school of bahai ke bor choli tong obor nainani phakya tei abon logi logi bor ne bagai ang chini students bai bagai kisisa hamjakmani kaisa mari ya phana bagai bong bagai khata kolom tei sati rok bong kisa misa hanki rok bongno rinan bagi phakya tei chini teacher sob kok salika bongni school of bok tam problem face khai tong tini problem rok obor tir salika immediately tirong ni ব্যবস্থা বসং বরন খাইরে নাই তাই om haikena chini o school o chini students ok jahate problem kri khlai bor pori wi jate buskango bongni langma samana tiklai chung chuba lai nai te chini amsani leaders ok bo chung jotno tiar tong chini students ong chung kaham kring pori wi chini bongni thinang sam nai bal mo bo school chini mo Jumia Ratanpur Jumia JV school